Saygılı dostlar, 18 yıl büün, nicä avtonomiyayı kazandık. Az mı, çok mu? Sayın Başkan söledi bunu, ne, naşey bu 18 yıl. İsteerim sölemää, zerä o söledi bunu da, ani te bu kavga, ani var bizim içimizdä, o dolaştırêr. Dolaştırêr bizi, bizim yaşamamızı ilerletmää taa hızlı, taa ii. Da te bu kavga, ani var içimizdä, biz görmeeriz, ne olêr bizim yanımızda, ne olêr dolayında. Zerä biz hepsimiz, hepsi fikirimizi te bu çekişmää. Bän çok sıra vardı sölediim, çekişmää var nicä, lääzım da beki. Zerä bu çekişärkän annaşılêr dooru, nicä, neredä dooru gitmää. Ama bu çekişmäk, bu kavga lääzım olsun burada, bizim aylemizdä, içerdä. Çıkmasın avtonomiyadan dışarı. Aklıma geler, açan büünkü gündä, dekabrın 23-ündä, parlament çalışan bitki golosovaniyada, nicä demää ki, seçimdä bizim bu kanonu, zakonu kabletti. Da Pötr Luçinskiy kalktı da söleer: «Ну что, братья гагаузы, вы получили всё то, что хотели получить. Теперь посмотрим, как вы управитесь с этим». Вы знаете, как в воду глядел. Как в воду глядел. И вот с тех пор у нас нет единодушия. Вспоминаю слова консула, последующего посла Турецкой Республики в Кишинёве, который говорил: «Господин Топал, sayın Topal, şiirecek buzaa ever iki inektän». O, bän ölä dä bunu düşünärdim, ama o genişletti benim bakışımı o zaman. Genişletti ki, zerä biz pak bölä lääzım. Türk dünnäsı bir taraftan bizi lääzım bizä yardım etsin. Rus Federaţiyonunda, SNG, onnar da başka taraftan var nicä yardım etsinnär. Bizim avtonomiya var nicä olsun örnek, örnek olsun hepsi dünnedä, nicä lääzım yaşamaa. Ama olmêêr bu işlär. Onnar da düşünerlär. Ankarada da düşünerlär, Moskva da düşüner. İ nasıl burayı vermää o yardımı, nasıl burayı vermää o parayı, açan orada hep bir çekişerlär, kavgalaşêrlar. Yalvarêrım sizi, yalvarêrım sizi, bizim deputatlar büünkü gündä. Diiştiriniz bakışınızı, diiştiriniz sizin düşünmeni, fikirinizi. Da o zaman diişecek başka işlär. Zerä pek korkêrım, te bu lafları bän sölämärsäm şindi burada, başkası söleyecek başka erdä, da bän o öbür dünnedä canım acıyacek, ani sölämedim.